Nah, kula nu nate nerangno ngeten, di antara ngaji saya, ini kula tahadus di nikmat. Ada santri saya jajahi doanya Rasulullah, Allahumma firli jahli wa israfi wa khotai wa amdi. Wa kulla zalika indi. Ya Allah, saya minta ampun semua sifat kebodohan saya. Kebetulan santri saya ini cerdas, dia bisa baca Ikhya, bisa baca Fathul Mu'in, dia ya sudah alumni, sudah jadi orang kaya dia. Ya aneh dia, jadi orang suka itu sering ngaji sama saya. Ya nak, Rono kesuwan gue mobil, gue kitab terus. Gue saya ingin ngaji, ya ngaji. Nah itu, gue roh, mana nih bodoh ya gue. Kok sakit, kalau mau ngaji sama kitab sih bodoh. Bodoh itu begini, contoh paling nyata. Misalnya saya punya murid Ruhin dengan Mustafa. Mustafa itu alim, sama kitab. Sama Fathul Mu'in, ada orang pondok. Alim, searahnya alim. Ya jenggoten, misalnya sunnah Rasul. Omongannya ya hati-hati, gayanya gaya orang alim lah. Kayak sekarang ini lah kayaknya. Dilo, omongan tertata terus. Sampai uang sama kan kita bawa sopan. Sampai lah cara lahir wae. Terus ini beling, mau coba ora iso. Nak mangan akeh bar ngorok. Bar ku ngopo sokae ngono lah. Sokae gak jelas ngono. Tapi justru karena Mustafa ini alim, dia ambisinya ketua PBNU. Pikirannya itu sudah selera. Pikirannya sudah apa? Dan itu kebetulan tidak dibutuhkan Islam. Ruhin gara-gara bodoh. Pikirannya itu dagang. Dagang, nak ning Yogyakarta kompetisinya enggak kuat, dia pinginnya dagangan yang Papua. Paham ya? Betul, dia ke Papua. Batul sate, bawa kelontong. Terus di sana itu tidak ada orang Islam atau Islam minoritas. Terus dia bikin masjid. Karena tergugah oleh Islamnya dia. Artinya apa? Kiai pun bisa bodoh kan. Ruhin yang dipersiapkan Allah sing cara lahir bodoh ternyata pinter. Yaitu iso nyebaro Islam ning Papua. Mustafa sing ditakdir pinter tapi bakatane wis selera wis nafsu, ambisi dadi ketua organisasi. Terus kalau semua ulama itu sepakat 10 itu ada 3. Sing api Ramadan niku teng akhir, nah api Idul Hijjah teng awal. Wal fajri walayalin wa asyr niku binisbat ning Dzul Hijjah niku awal. Berarti 1 sampai 10 napa Dzul Hijjah. Nah binisbat teng Ramadan niku 20 sampai napa 30. Sing ketika saya ratakan dani malah bingung. Soale ngono sik. Senengane kok ilmune akeh ora jelas. Tak warai ngaji tasbih. Jadi kalau niku akhir-akhir iki sering usul sing jelas niku sampean ben ngerti napa aturan-aturane Allah Subhanahu wa taala sing musalsal sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus ngeten nggih, terus Nabi Nuh nggih anak kata sing beling jenenge Kan'an masyhur. Sing ra beling nggih kata. Nabi-nabi nggih gak ada rata-rata gak ada turunan kata. Niku riyen zaman nabi-nabi niku wasiat yen mungkin maca tasbih kan maca la ilaha illallah kan ngerti maksudnya. Kan ngerti. Lah ngerti iku nak isane dibantu ulama iki dibantu. Kados kula ngertine nggih ing guru-guru kula, ing keluarga kula ngantos dugi Rasulullah. Nggih boten jumlahe. Saniki mawon cok, era goblok iki apa wae sithik iku jumlahe, maca jumlahe sakmene. Di kula terangno nggih. Terus niki kitab sing kula waca niki Syarah Ihya, terus niki kitab Ithaf Sadat Al-Muttaqin, Syarah Ihya Ulumuddin. Ihya niku rata-rata dicetak 4 juz. 4 juz mun kakuwati. 4 juz niku sampean khatam wis alim kok. Lha 4 juz kok disarahi sampean. Sarahi 14 juz pinten? Ngoten tak sinaoni den, nanti mau di murid kowe kok. Cara ora ikhlas tak pol rugine. Kitab 14 juz tak sinaoni. Eling lho maksudnya eling bakatane eling. Ya ora kok apal mboten eling, pancen kula niku tak sinaoni tenan. Ya tak sinaoni tenan nggih, tenanan kok. Kula nate dijajahi bapak ngeten, wae sampean kudu anut kula. Sampai kowe alim koyo aku lagi oleh nentang. Nah urung sanut sik. Sampai nek padha alimin biangkal napa? Entah. Kula ring didhawuhi bapak ngeten sing sering didhawuhi. Hak. Urip iku pokoke anut. Dadi kena ngaji. Gusti kula niat kados niate kekasih-kekasih jenengan.
Bangko Sabul Qadir dhewe ku ya ora pati iso, isane iku ya mergo anut Kanjeng Nabi. Kabeh ulama iku pikirane ya ngrasa ora iso. Isane ku anut sinten? Kanjeng Nabi. Ketika bapak wafat dan kula sakniki ngalami macam-macam. Ngalami macam-macam. Sahabat itu duwe, utang itu duwe, masalah itu duwe. Prestasi kata ora koyo rugen dene masalah tok ora apik. Ngono iku gak sehat, urip ngene mboten napa sehat. Dadi wong yo ngitung kasuse tapi yo ngitung napa prestasine. Kula yo sahabat sen yo duwe kasus, tapi prestasiku jauh lebih banyak. Susah lah cara dihisab niku napa? Susah. Nangge to misale kula niku hadis hafal ribuan terus didosa sithik ora sak uprit ngoten to. Lah nek sampeyan nu hadis rapal arba'in wa lam yajri wa. Terus didosa. Kemudian digo pidato untuk dua malah. Ilmu sithik kon tak entuk duwe. Mau sing ilmune akeh ra pati entuk. Salah dosa. Malah napa? Dosa tok lah ilmune sithik kon tak entuk sing ilmune akeh ra pati. Tapi sing alim kudu sadar iku jembare rahmat ya Allah. Dadi ora usah gelo nemen-nemen iku bukti jembare rahmat. Artinya ngeten. Nak sampean maca hadis atau maca dawuh ulama, iku sampean di pikiran kaya pikirane ulama. Minimal ngoten. Kula baleni malih ben sampean para pangeran. Kowe nak sering maca kitab, utawa nek iso maca tak bantu tak wacana, tak maklari pun kula dadi mediasi. Gak usah bayar mun kula ikhlas. Kalau kok sembuh swarga kok. Nak kowe sering maca kitab sing didhawuhna Rasulullah utawa ulama atau sahabat. Berarti kowe cara pandang sing kaya ulama. Misale nyebut Nabi keduren ya ulama. Sehingga mindset Anda, pikiran Anda, rasa Anda ini rasa ulama. Kula nek termasuk wong alim niku tiap sinau niku ngakoni nek ulama iku pancen benten, wong biasa niku benten. Kados kula akhir-akhir niki mun sekitar 10 tahun terakhir. Kalau niku sering sinau kitab Ar-Risalah Al-Qusyairiyah, niku kitab buyut-buyut kula. Kula untuk wasiat ing buyut-buyut kula gadah. Niku carane seneng pangeran kula nggih tambah karena itu tadi baca cara senengnya wali-wali dulu. Ini nanti saya jelaskan menyangkut baca tasbih, nanti sama dengan perasaannya ulama. Abu Yazid Al-Bustami nak wiridan mboten selalu bilang subhanallah mboten. Nak wiridan ngeten sing dadekno dekne usul ning Allah. Ya Allah, mal ajabu atau mal ujbu namanya. Laisal ajabu hubbila, wa innamal ajabu hubbukan. Ana abdun fakirun dalilun, muhtajun ilaika. Jadi nak kula nyembah jenengan itu wajar. Saya ini kan butuh jenengan. Makanya saya sujud pada jenengan itu wajar, kula butuh jenengan. Orang itu kalau butuh makan itu kan nurut mbek majikane. Karena digaji, kon ngepel ya gelem, kon nyapu ya gelem karena butuh. Karena apa? Butuh. Jadi saya sujud jenengan itu normal banget, sujud ning jenengan normal banget. Sing aneh iki jenengan, kok ngekeki kula alasane napa jenengan ra butuh kula. Sehingga dengan perasaan ini kita ibadah kayak apa ekstrimnya, kayak apa banyaknya itu kamu akan menyepelekan atau tidak ujub dengan ibadah ini. Karena kamu merasa normal karena Anda butuh. Dan Allah ngasih kita sekecil apapun itu hebat karena Allah tidak. Ya contohnya di kehidupan nyata, sampai jalan-jalan di Jakarta, ketemu orang yang nggak kenal Anda, tidak butuh Anda. Lalu orang ini sekedar menunjukkan alamat yang Anda cari. Anda matur nuwun agak barbar. Perkara ini wah kok apike ngono. Aku diterno digonjakno tok alamat yang saya tuju. Karena orang itu tidak butuh. Lah Allah ora butuh menungso, tapi tetap mengasih rezeki, mengasih apa saja. Sehingga dengan perasaan ini mahabbah kita sama Allah itu naik total. Mereka ngerti. Gusti, kula nyembah jenengan iku wajar, normal. Pancen kula butuh jenengan. Sing boten normal, sing di atas kenormalan, sing enggak terkirakan maksudnya. Niku jenengan kok ngekeki kula alasane napa? Jenengan ra butuh kok ngekeki kula. Umpama jenengan ra ngekeki ya ora masalah kan bagi Anda, bagi kau wong ndak napa? Jadi tasbihnya sinten Abu Yazid napa? Al-Bustami. Sehingga dia bisa usul. Bisa usul karena cara berpikir benar. Nah kita kan boten. Nyembah pangeran bariku maca donga sakmene duha terus jebule rezeki tetep gak oke.
Wah, mulai nyoal. Katanya Gusti. Namun maca waqiah itu udah akan miskin. Ini sudah waqiah terus kok tetap miskin. Wah, itu malah nek malaikat terus sampean wae. Tambah suwe tambah nek. Perkarane piye? Apa hubungan rezeki mbek surat apa? Waqiah. Pemene macam niat golek rezeki. Pikirane malaikat oh iki agak kependok rezeki ra maca napa? Waqiah. Berarti dekne golek dhuwit ora golek waqiah. Ora tau hikam ora kena azab wis apik wong ngono Gus. Kok kepen sugih kelas ora kena azab wis. Ora kena azab wis napa apik. Iki kula critani pikirane ulama. Sehingga Rasulullah nak ngajari Sayyidah Aisyah niku ngeten. Kowe njaluk kan rawan salah, nerangno pangeran ya rawan salah. Jadi Aisyah itu diwari Kanjeng Nabi, "Inni as'aluka bima sa'alaka bi abduka wa nabiyuka Muhammad." Semuanya kula njaluk jenengan Gusti, persis seperti sing dijaluk kekasih jenengan Muhammad. Wa asta'idu bika mimma sta'adza minhu habibuka wa nabiyuka Muhammad. Kula nyuwun bawruksa jenengan apa yang nabi jenengan minta bawruksa. Pun ngoten mawon. Karena kalau kita menjelaskan Tuhan jangan-jangan salah. Jangan-jangan apa? Biasanya contoh cerita tentang hikam itu hanya satu cerita, tapi ini macam contoh paling luar biasa. Masyhur kan hikam mencontohkan itu. Ada seorang wali amatir, sewenenge pangeran tenan. Tapi saking miskinnya dia itu tiap butuh mangan itu kudu kerja manol di pasar. Jadi hamal itu manol terusan. Bariku untuk segorong piring, sak piring digo mangan bariku salat. Tengger entuk sak manganan itu salat. Sesuk itu kok Gusti, jenengan nak ngertos kula niku hobi salat, hobi ibadah. Gara-gara kiri, kalau niku kerja manol. Jenengan kan bisa ngasih rezeki saya tanpa kerja. Walhasil berkira disembadani. Ada satu peristiwa dia itu dituduh nyolong. Walhasil intinya terus di penjara. Penjara itu untuk ransuman, untuk ransuman. Berkode itu rezeki sing tanpa apa? Kerja. Protes deh. Gusti, kenapa jadi LP maksudnya? Apa pengiran dijawab kan? Kamu nyari rezeki yang tidak kerja iki. Mungkin dia ketur salah penjelasan. Tapi itu nyata di hikam. Jadi ya kan dia njuk kerja sing njuk rezeki sing tampa napa? Kerja. Kula niku rada kecelakaan nerangno niku. Kecelakaan tenan. Artinya kecelakaan itu saya nerangkan itu memang di hikam ada betul cerita itu ada. Rata-rata murid itu lebih kreatif dibanding gurunya kalau masalah ngawur gitu. Kalau itu sekarang itu, ya saya tidak tahu kalau dunia internet saya tidak tahu saya. Sekarang itu rame guyonan itu tadi. Jadi kalau orang itu ingin kaya gitu. Gusti kalau nunggu pengen kipas-kipas untuk duit ditegur dari bakul sate. Saya tidak tahu itu sampai ada buku gitu ya, kreatifnya gitu. Dari alasannya ini materinya saya tarikan dari makalah jaringan cangkem. Dari sate protes. Gusti saya itu maksud saya tidak ini Gusti. Saya ingin jadi orang bisa ngatur orang-orang kaya. Dia ini pikirannya itu wong bisa ngatur orang sugih ku hebat. Jebule malah jadi tukang parkir. Itu kan orang bawa Alphard, bawa apa kan diatur. Tukang ngal. Terakhir dia protes, Gusti pun ngatur wong sugih yo enak. Saya ingin disekelilingi wanita-wanita cantik. Terakhir dongan ditegur sama bakul sayur. Bakul sayur tiap nang perumahan disekelilingi. Mulane saiki kudu ngrubah. Donga kuwi bahaya aja mulane. Wah, berarti wah saya itu nggak ngerti itu kalau sampai terjadi seliar itu saya tidak tahu. Nah itu murid lebih pintar dibanding gurunya gitu. Padahal kalau di hikam tadi memang ada cerita itu salah dungo. Nah kemarin mulai tanggal 1 Dzulhijjah gitu tadi walayalin nopo asyr itu saya ngaji terus. Ya biasanya yang pun ngaji cuma rontok nopo dosennya ditambah karena Wah giling-gilingan, kalau yang dijajahi bapak, dijajahi guru-guru kulo, pokoknya tanggal sing cara Allah istimewa, aku itu giling-gilingan. Sing biasanya sedekah 1.000 dadi 2.000.
Biasanya 1 juta 200. Wah, giling-gilingan ono bedane. Paham kan ya? Biasanya salat qobliyah ya qobliyah. Biasanya ngamu bojo ya wayang mesra. Paham kan ya? Nek iso dipaksa. Lah nganti mesra dipaksa ya ono sebabe, paham kan? Sebenarnya menarik banget ya ora usah dipaksa ya mesra. Wah, giling-gilingan. Nah, kula nu nate nerangno ngeten, di antara ngaji saya, niku kula tahadus nikmat. Ada santri saya ijazahi doanya Rasulullah, Allahumma firli jahli wa israfi wa khotai wa amdi. Wa kullu dzalika indi. Ya Allah, saya minta ampun semua sifat kebodohan saya. Kemudian santri saya ini cerdas, dia bisa baca Ikhya, bisa baca Fathul Mu'in, dia ya sudah alumni, sudah jadi orang kaya dia. Ya aneh dia, jadi orang suka itu sering ngaji sama saya. Ya, nah, Rono kesuwan gue mobil, gue kitab terus. Terus saya ingin ngaji, ya ngaji. Nah itu, gue roh, mana nih bodoh ya gue. Kok sakit, kalau mau ngaji sama kitab sih bodoh. Bodoh itu begini, contoh paling nyata. Misalnya saya punya murid Ruhin dengan Mustafa. Mustafa itu alim, sama kitab. Sama Fathul Mu'in, cara pondok. Alim, searahnya alim. Ya jenggoten, sanad sunah Rasul. Omongannya ya hati-hati, gayanya gaya wong alim lah. Kayak sekarang ini lah gayanya. Gilo, omongan tertata, terus. Sampai wong sawangannya kena sopan. Sampai lah, cara lahir wae. Ruhin itu beling, mau coba Mu'in ya iso. Nak mangan akeh, bar ngorok. Bariku angop, soalnya ngono lah. Soalnya gak jelas ngono. Tapi justru karena Mustafa ini alim, dia ambisinya ketua PBNU. Pikirannya itu sudah selera. Pikirannya sudah apa? Dan itu kebetulan tidak dibutuhkan Islam. Ruhin gara-gara bodoh. Pikirannya itu dagang. Dagang, nak ning Yogyakarta kompetisinya enggak kuat, dia pinginnya dagangan yang Papua. Paham ya? Betul, dia ke Papua. Batul sate, bawa kelontong. Terus di sana itu tidak ada orang Islam atau Islam minoritas. Terus dia bikin masjid. Karena tergugah oleh Islamnya dia. Artinya apa? Kiai pun bisa bodoh kan. Ruhin yang dipersiapkan Allah sing cara lahir bodoh ternyata pinter. Yaitu iso nyebar Islam ning Papua. Mustafa sing ditakdir pinter tapi bakatane wis selera wis nafsu, ambisi dadi ketua organisasi. Lha iku sing kiai kudu mikir, sing ngaji sakniki kudu disaini pangeran kudu mikir kemungkinan itu. Bahwa kita ini tetap bodoh. Coba, saya itu betul, ini saya alami, saya itu punya santri. Banyak saya mulai dulu di sarang sudah ngajar, sekarang apalagi. Saya itu punya santri. Itu gobloknya bukan main. Sekolah ora tau munggah dulu. Aku jadi gurune teng sarang yo rodok mangkel. Ora tau munggah melarat bisa. Yo kriting kok urusan kriting. Wong kriting. Wireng pisan waktu itu. Oh sempurna, eleke sempurna. Yo kok goblok pisan, aku yo gumun, serang ganteng yo kok goblok bareng gitu. Yo melarat ya, yo ora melarate bareng. Artinya cara melarat kan guru mangkel yo sar atau salam templek paham gitu. Orang melarate bareng, malah ngel-ngel wong kan. Walhasil santri yang pinter ini kadernya paling di organisasi. Mungkin sebagian ya hanya selera, bukan kebutuhan Islam. Yes, kasusnya sudah selera atau tomak. Yang santri saya ini kebetulan, saking misinya dia itu kerja ilegal logging di Kalimantan, di pedalaman. Zaman itu tidak ada HP. Itu sering kirim surat saya. Karena dia itu tiap di tempat dia kerja ilegal logging yang orang-orang tidak jelas, mulai yang sholat, yang nggak sholat, yang mabuk banyak. Tapi dia tetap bikin musola. Bikin musola gitu. Ya sing sholat ya wong 5, kadang sing sholat itu maghrib tok, ana sing subuh tok. Pokoke 5 wektu wong iku gonta-ganti Gus. Nah, terus kalau Jumatan itu dia tanya saya itu karena kasus Jumat. Orangnya itu enggak sampai 40, tapi tak tajak zuhur gak gelem. Alasannya wong Jumat kok zuhur. Lah iki masuk akal alasane wong piye to Jumat kok zuhur. Nah Jumat ya Jumatan. Lah dekne ku cek eling zaman ngaji. Mas yo goblok lah kan yo krungu-krungu nak syaraté Jumatan wong pira 40. Akhirnya nyurati kula. Piye Gusti tak ajak zuhur gak gelem jaluke Jumatan padahal wonge mau 20. Yo Jumatan ae sing engko sing sowan pangeran tanggung jawab aku. Soalnya umane Jumat jenenge Jumatan. Maksudnya aku lah nak wong alim tenan. Maksudnya kula kan maca Madzhabul Arba'ah, nak cara madzhab Imam Malik 12 cukup, Ahmad bin Hanbal 6 cukup. Cara kula kitab kan mun nglothok cara. Mane dibantah amatir-amatir saya enteng.
Gak, aku sing tanggung jawab. Ya pentingnya nganggo nama kula ndekne agar ana kiai utawa alumni senior ngloro lho iki Jumatan wong 6. Dari Gus Bak mesti menang mikir. Mikir lah meriang tetap. Nah ini cerita saja. Jangan-jangan santri-santri yang dibikin Allah ndak alim memang dipersiapkan untuk menyebarkan Islam di Papua, di Bali dan di mana-mana. Sementara yang secara lain ditegir alim prestasinya sudah selera, ambisi ketua PBNU, ketua Muhammadiyah, mungkin yang jadi mufti macam-macam. Yang nanti ujung-ujungnya selera ini kadang nggak jadi kebutuhan pokok nopo. Beliau itu paling wedi. Mulane kula seneng rugen Mbak Mustafa ya padha, senajan cara lahir soleh Mustafa. Soleh Imam Manggar macam-macam. Ya jenggoten apik lah. Mbak kula nek salaman ya nyucup saja nek kula mboten nate salaman jadi. Nah, makanya pentingnya baca tasbih di sini kita ndak tahu. Wong kedonyan yo coba loro. Saya itu punya santri ini yang saya contohkan yang nyata-nyata. Namanya itu Rosidi, dulu ngaji sama saya. Itu orang Bali, Bali asli. Dia jadi orang alim sekarang, jadi kiai di Kalimantan. Ya gara-gara gitu. Biasanya orang Madura itu kan dagangan. Orang Madura, orang Medan, orang macam-macam dagangan. Dagangan di Bali. Ya sudah, karena dia sukses, ngajak pamannya, misanan, minduan, terus jadi komunitas. Lama-lama bikin masjid. Ini gue ngerti-ngerti angkatan masjid itu gusis di pondok. Di situ kiri, di sarang, kadang di saya. Mohon ngerti-ngerti Islam menyebar ning Bali. Lagi-lagi tadi. Lah Madura bakul sate santi-santi pedutan mondokno alfiah ya ora apal, wis pokoke ngaji ya ora mlaku, lam yajri ku cara padha ora mlaku. Berhubung ora mlaku wis tau diri ra ngiyai bakul apa sate. Ya sudah gitu. Tapi skenario Allah sukses. Ternyata ini yang membawa Islam di Bali, di Irian Jaya, di macam-macam. Lagi-lagi yang alim mau bergelut, bertarung, ketua PCNU, ketua apa, kaitannya sudah selera. Dan kita tidak pernah tahu. Lagi-lagi kita tidak pernah tahu. Apalagi di Indonesia, wong Gujarat kedunyan, wong Punjab kedunyan, saking kedunyannya dagang untuk Aceh, untuk Pasai. Tapi membawa Islam dia, karena Muslim. Ngerti-ngerti, ya dakwah Islam, mbek dagang. Ngerti-ngerti ana Islam ning Pasai terus jadi kula sampeyan. Baru kaya wong kedunyan. Terus iki dadi kiai itu tak ada wong kedunyan. Kok Islam baru kaya wong kedunyan, matom baru kaya sop. Lah di sini ini pentingnya ulama. Ulama harus bersaksi bahwa kita ini bodoh. Allahumma maghfirli jahli wa israfi wa qata'i wa amdi wa kullu dzalika indi. Jangan kira saya yang pede ini tidak merasa bodoh. Saya merasa bodoh. Cuma saya pede karena bersaksi, sedang bersaksi bahwa Allah itu maha luar biasa. Semua skenario Tuhan itu luar biasa. Makanya kena jadi kiai, anak santri alim dihormati, piye wae sing luwih alim. Tapi kowe aja milani nek iki sing luwih prospek kanggo Islam iso wae gara-gara alim dia pikirannya sudah selera. Sing ra alim pikirane lugu tapi dadi alatnya Allah menyebarkan apa? Islam. Lan kula sampai sekarang tuh masih cukup punya uang yang sering saya beli kitab-kitab kecil kayak akidah awam, kayak kitab-kitab doa. Itu kalau santri saya dari Dayak, saya punya santri juga di Dayak di Kalimantan, terus yang dari Papua, kalau datang ke saya minta ijazah tak kasih. Nah, memang mereka butuh kiai Indo. Kenapa butuh kiai Indo itu tadi kan? Kalau ada pertanyaan fikih itu gobloknya itu kuman, memang nggak bisa. Mulane nak tak kandhani aku saiki ngerasa iku Abdul kuwe to. Mergo kuwi dadi kiai ning pedalaman. Aku dadi kiai mulyane ra karuan. Mergo ning daerah Lasem sarang wong alim dihormati. Aku saiki mungkin derajatku dhuwur kuwe. Mergo kowe buka Islam ning Papua. Ya tapi dene cerita tapi masalah kan agak ono jenengan ge mat. Kulo niku hukum ora roblek. Lane jenengan ampun mati. Orang-orang kalau jadi wong alim ya ono banggane ya dadi napa ya dadi jujukane wong paten-paten ngoten iki. Sing Islam ning pedalaman Papua, ning pedalaman Kalimantan melok ilegal apa? Logging. Kadang kita kok, Gus. Jari ilegal logging cara negara haram. Wis tak pangan halal tau. Makome tidur kowe Allah. Sementing ra mbok demenan aku niku. Tapi ya mung diloroi teraken nek negara iki nek ora roh. Dengar dadi ekstremis gak dadi separatis.
Jadi sampean kudu ngerti. Jadi dunia itu pokoke ge maca subhanallah. Maha suci pangeran. Kita ndak pernah tahu. Wes ora tau roh. Sing dikersakno Allah piye wis kita ndak pernah tahu. Wes pokoke urip wis maca la ilaha illallah subhanallah bihamdi. Lewat kalimat ini sak dunya direzekeni Allah. Kita wis ora roh maknane maha suci Allah ku piye ya ora roh. Pokoke roh iku pokoke Allah iku lakon ning dunya iku.